Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sultan Kosen nero nagotebia chingagichirwe ngomonto motambe kabisa ase ensengema no gotebia nga ase enseri ya Australia daraja yabo goteba nga sigencho daraja itere gaigali tkoria Alhamisi Chinsa ikomenebere chiamambia aiga ase ense ya Afrika ya mocha egochire Chinsa Inye echiabotoko ase enseri ya Canada egochire Chinsa isano isato chemugaso Karibu karatoka sawa Ekeonga itukeriga asensemo yebimanyererio akoroko Wilson Makori nchenkoroka Mkate Enock. Ni garenge gasintagani yangu muna chibina agachakaba omojumbe koruabo kerabo omojumbe agachakaba omonongeri ebwe bunge enene karwa koba omonongeri ebunge enene agachakaba omo nene bwelichiko miensi ya Kenya korora kaba omo waziri o public service Tukoria lero nigo kwikaramu yogo tokanka igongo kwanra igoro ya Justin Muturi
oyo litkolia rero obutwa emerobe yawe yobu waziri ase amoncherereo yobu koleri bwa serikali yo morai bwensi ya Kenya Dr. William Samuel Ruto akora litkolia rero. Justin Biden joka muturi nigaiboretwo chitariki mirongo ibiri na isano isato chumutinyu mwaka bwiri bwemo chimia kiene mirongo itano na itano mensemo ya Kanywa Mbora mbere North Mea County ya Embu. Omoske muturi nigabeto mubunge litangani chitariki isano chumutinyu ikombi bwo mwaka bwiri bwemo chimia kiene mirongo kienda na kienda gwika chitariki mirongo ibiri na ibiri chumutinyu ikomi bwo mwaka bwiri bwibiri na itano ibiri asensemo ya bunge ya Siakago. Egati ya chitariki 15 chumutinyu kabiri omwaka bw'ekiri bw'ibiri na itatu gwika chitariki mirongo ibiri na ibiri omutinyu komi omwaka bw'ekiri bw'ibiri na itano ibiri muturi nigabeto omunyakirego bwe komiti yokowekeza Public Investment Committee ase bunge nene abo bwegasabeto mo chief whip bwensemo yale komereria serikali opposition. Omoske muturi nigo abeto munogerio gatano na kabiri bwe bunge nene kurwa chitariki mirongo ibiri na isano isatu mutinyu gatatu bwo mwaka bw'ekiri bw'ibiri na ikumi na itatu gwika chitariki isano isatu chumutinyu gatano na gatatu mwaka bw'ekiri bw'ibiri mirongo ibiri na ibiri inse ya serikali y'omuraio kana bwense ya Kenya Moske Uhuru Kenyatta. Inse ya serikali y'omuraio bono bwense ya Kenya Moske Dr. William Samoei Ruto ritangani muturi nigachoreto kobo moseme bwirichi kubwe serikali omwatoni general gatano na gatatu egati chitariki mirongo ibiri na isano ibiri mutinyu ikomi bwo mwaka bw'ekiri bw'ibiri na mirongo ibiri na ibiri gwika chitariki ikomi na emo omutinyu gatano na kabiri mwaka bw'ekiri bw'ibiri mirongo ibiri n'uyukane gwika litkolia Jumanne omukubi oyo muturi nigarenga omuwaziri bobokoreri bwe serikali public service ngakibwego murai bwensi ya Kenya Moske Dr. William Ruto yesogete na gateba buna waziri muturi taliko nyare mirimo amoete ekikirira gwako kwa isko ya OBC. It's taken too long. There is absolutely no reason, and I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Gukunyulia buna obwamate bwa Justin Biden joka muturi ne serikali nene nigo bwachagite kubachana engaki omwana oyo momura Leslie Muturi aochereretwe na bali gatebekana balinga ba officer b'abanyanyimbo kulinde magaya yakabwato kwa atasoereiria kolipotelia Ekeonga Innocent Makuri. Makoria singen jogo tomanyoro boti karongo koira ya masemo mpaka se county obi mugavana bwe county ya Nyamira omoske Amos Kimome nyeriboli tkulia lero nigaika ase kamati elia public accounts kuiraneria amabolio yemesaada yenengo county ya bere kegwetia asege kabono. This committee should do a special inquiry into the governance matters of Nyamira, the things that are within our mandate. Of course, we cannot take over the mandate of the county assembly. That would be a review of financial arrangements, guided by the reports, the various reports of the Auditor General, guided by the various reports of the control of budget. We will also, in that inquiry, have a quick test on compliance. Are those budgets passed in accordance with the law? Are they processed in the manner in which the law requires? And I think once we do that, we might even want to ask the Auditor General to conduct a special audit on various areas where we think there could be a problem. That can be done in Nyamira, or depending on the program of this committee, we can have the parties come before the Senate. We will take that decision. But what is certain is that something is broken down in Nyamira. You will not agree on who has broken it down,
But sitting where I'm sitting as a chair and someone who comes from a neighboring county, the stories today are the stories that spoil the name of devolution. Tomorrow, we are going to fight for additional allocations to counties. We are going to fight for counties to get the RMLF money. But if this is going to be the story in the headline, who is going to take us seriously? We'll be told that we are fighting for money and we are throwing it into a bottomless pit where there are no controls. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati rolling mills iluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Self-Care Medical Center asentunde ntangane aseriro bariegusi nigo egokoretera a free general medical camp terike 2023 terike 30 cy'umutinyiga ugatatu umukoyega asenyagitari yo inkibarabe bakurigereria general consultation mangana maiso mother child health goes MCH na boigo family planning na yende amange incho umerne n'abanyagitari kuro Chinsa cyomoiko na isko yeririba ryegusie inyorega uchakerense ya mubwika Chinsa kende cyomugazo agirege kugera nabo oranyorwe neribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as a free general medical camp asamange bakira simyase na
number 0799-747414. Onde orinaiguri riasha inchulit kelio oiranirigwe ekwera abamanyi bashamba tuke asensemeyo. Silver Care Medical Center igere mbarabare ne kanisa ya Gekomu SDA Asumuche Umwembe. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyika ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi bwigo Ekeonga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abana bali batano nomo kurwa sense moya chaburuti ase sub county ya Marani bamenyete n'ubutaka ubwere nibagendere ko nyorobo konyi kurwa ase byumbe aho eyimayaga yegetaseni kya Getembe kuligiriria na gutangasa na kuraria igoro y'abana abo bamenyeta sense meyo kulia rero Daniel Ontiri nigo bado ange asense meyo kwene kya ninki korekana ase matiyo magega yegetaseni kya Getembe kumurekera umwachando w'abana baiga batano noyomo kuromarani ababere bamenyete boka kuri ababiri babo batama emyaka ene yaitire abukonye bagenderete gwetira emechando aho nakubure bintu byinginche gati abenyumba asili tuko lya gatatu rero aboroki wabaiga mbale ne kibagusumairia niye ngubwatekana negetambokero kya Rogers gichana uyu manyekenete unaka kasungura nababwatani bae boigo na mashabika abo mapema rero baigi ku musingi w'enyumbenya asa abana baiga asomoyo bugwancha nyombe twaichaka rero this morning no twacha ego twatebanga nyombe yera engotu nduri ko yekuna ekiagera eyine ya tato mwabo na ngina abana aba ekenyoro amona bayiri barenga chiango batebanga yaya egento murakore agache nyombe nya eyiye kurukwe saiga y'abana ekiagera mugako yo maybe asakare kara ichego chicha anyore muayenga noere arore gako yagache usegago so abunere ngotugo lakini abana barabwo twabagachire mwabo ndero twaichaka na ende toro chinga by Friday nabakonyora ngapako koma twayikurire asense mwende Joshua Makori Nyarenchi oyoro mwakili kurwa sense ya Canada
Oiboigo oro moiberwa o nyaboro ba se bunge ya kitutu cha North wetira asaba bisa bea bisia na barbo baimokia omochando yiga kobo yobo ase babo bwatokera chindagira au ebinto byokorarira ebitamba byobocheno asaba na baga eri kobakonya boigo kwegendereria amene twikire gabune timu ya Joshua Makonya Range twene kiringa abana ba maene ni babwata bakungoma ne mono sana ndachi mattress ndore ntagaiga ndore ntachibando nabaigo ndore nta chiparts mwana ra gutumeka grade 9 nabaigo nebintu binde binge mono ndanya commission Stella Tinega osingire igoro yokogania kwa iboburi komenya nabana babo kubalinda ili kubakonya gukina buneganire nechinga kicyumurendi bwabana baiga omenta buna takorosa kwereneria mbuya mono ntubuna baibure keromenyata nabana bao negintu kingencho mono bono iga abana baligereri ebare chintakana batoreri mbabwata baiburi abu baba neglectiri batatagiti komanyanga ki abana babo bali manyanga omwana obwato muiburi no mwana ogukina mentally are equipped boronge esengencho mwana oyo nonyale komo guide ngaki akoende school ngaki akoirana ngaki akokora ebinto byaye iga bunanka bona abaiburi please na abasabira asimule ne ba challenges inchirora se chinyumba tigatokonya abana baito because ni ntutu abarete ta sensei nande ngende tukubaira ni ngambi ya mono nde bwansi oyo seirio koboko muguko tiganya samo seseni nanda agendere komo mentera neira ni ngambi ya mono asengencho egasi mwakorire ne yerengiya oroche mwaretire ebyewu mbari iga bya chire gushugurikira abana ne nyomba ndoche yachakirwo musingi njengo baira ni ngambi ya mono gwetera hase kiombe kiga gya Joshua Makori Nyarenchi waine kebuna mbachi kogendera kubwaterana nabo bwatani au elio koine kebuna enyumba yiga yaelire nabana baiga baikiraniriwe amagania bonsi Mosike Dennis ombachi oyoromo MCA we ward ya Marani mapema lero chinga kiasanga negetaseni kya Getembe otebaiga akirinde gitwa abeira boibori twanjire ko baboibori tigatolemererie egere tukinie gesaku tukinie abana nari barache gokonye gesaku yeito nabo tuwenete tutoma mangana wetera saba gambinga ebintu ne babo on the lookout karo byachire byamanyigu mapema egere byatangwa abe uri abaligigwa nenjira yaligigwa kara abana aba bakonyo umugano w'abana baiga batano noyomo nigororekanire koleta matunda namasekabo nigo bono harachi kororekana nonye asa masomo Nkurubotherega seni kya Getembe kurega kitutu cha North hase kaunti ya Kisii Literene nguruko Daniel Untiri Aba Teresa kurwase rogongo rwa Kenya gose Association of Sisters of Kenya yoritkoria rero bagikeria egekorekeria musipatio mukurwa ase county ya Nyamira arwanigwa ase mbarabare noboina bumwakoye. I am Sister Mary Georgina Shtambasi, Sisters of the Blessed Virgin, a human rights teacher and a safeguarder of the minors and vulnerable adults. I represent here the Association of the Sisterhoods of Kenya. The Association of the Sisterhoods of Kenya, AOSK, strongly condemns the heinous and inhuman assault on a widow in Nyamira County. This act of brutality is not only a violation of human dignity, but also a grave injustice that goes against the principles of compassion, respect, and the rule of law. As women of faith, educators, peacemakers, and defenders of human rights, we denounce this barbaric attack and call for immediate action to bring the perpetrators to justice. No woman should suffer violence, humiliation, or oppression under any circumstance. Kwa majina ni Sister Veronica Nasimiyu kutoka shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asisi, nikiwa safeguarder wa watoto na wazee kutoka maboma yetu. Sisi kama muungano wa watawa tunasisitiza
jamii iachane na mila potovu za kudhulumu binadamu. Mila hizi zimepitwa na wakati na hatuwezi rudi nyuma kwa sababu ya wachache ambao wamekataa kujiondoa katika hizo mila. Mila zinapaswa kukuza heshima na upendo na kuwakinga watu wote, hasa wanyonge. Marietane kurukumeri ke muturatemo nonde ke ombeke kyo molembe tore n'abasista abagaka n'abanyina bono egekore kigia koreka na Nyamira ngetogeje timono intubu n'abara abanyina n'abagaka igongo tebaiga kemira nke yo kyo mugusi kiana gokore ibintu buna biri ekero umuntu akuruta maraba niga akuruta maraba soko musani oyo mwanchi oyo okwaye so mwana oyo tali asekemira kende gyonsi kere usekera rentera na senka ingo kubatebya abantu bamintu mumanyeiga tiga totwara obosibore ka abangino obosibore ka abaswati obosibore ekero bare ndete chinka cyabo nabaro bamanya na mayene mbare n'obosibore umusubati buno oyo gakora biyaga cyakoye niyo mugakoya soko mokwaye ari Nyamira rorabone bintu bigokoreka nago itwa akobekirwa maraba monu eitali encherengiya. AOSK Kisii unit calls for urgent intervention to safeguard the rights and dignity of widows and all vulnerable members of society. We appeal to the government and relevant institutions to implement stronger measures to protect women from violence and discrimination. We also encourage communities to embrace a culture of peace, respect, and justice. No woman should live in fear, and all those affected by this barbaric act. May justice prevail, and may our society reject violence and all its forms, embracing a future to build love. The Bible says, let us be our brothers' keepers. Ababwatani b'ekiama kya UPA nigo ritko lya rero baumurana ase omochiomo ime ya bonchari elio ko beka chinguru na kumwakere koko omwaziri omokoro boborendi boime Dr. Fred Okengo Matiang'i wechikoira ekerogo ky'oburai bw'ense ya Kenya gegwechiko mu mwaka w'ekirubire na 2025 Masakito dipo nasanya nigo aikorro na gutwarigarira roboti orega Chief Coordinator cha United Progressive Alliance yani UPA kurwa sechiwodi emerongene na isano ime county ya Kisii go batwarege karo lituko lya rero aseganga yogo ko Dr. Fred Matiang'i kurwanirira ekerego ky'oburai bw'ense omwaka w'ekirubire 2025 Mariethane ngoroko keraka Joffrey igondo mwiboro South Mugirango kurukitago borabo otwakira amuna bagusi Kisii county ngima otwakira amuna Chief Coordinator kira asengenje yogasanza abantu baito asepati yito ya upa na yaro twalire gatwacha totole chiwat chitu chons P45 asengencho tubwetekerenga yogo saboborai wetraso uminto Fred Okengo Matiang'i omwakilishi w'abangina nigo akirikoko omurubiri yobo komosegeta omoske Fred Matiang'i abangina baminto asemwabeta igonare gocho kosaba ibyombe biri asemole Morenga kiroyo morororo orechestira ase ekiama kya UPA ekiagera obonge bwaito ase ekiama ekyo nakiragere omosike Matiang'i elinda aye wobo president ase kotokonya ese yeto ya Kenya chinga kichoboigo abasaye tibatigiri magega ase basegetwa kwelikia na kubwata chikura elio banyale gusira omwana bw'omugusi intubuno omugusi ntobwate a presidential candidate Okoruku Fred Matiang'i ntobwate kenya na batowa namba ibere aba gusisi mwabeta abana bari mwa college school mubwate bibande mubwate chikura intubuno mogusi ntobwate monto ntogwakera kura ebisa kunde byangire otochora kutobwati komenta naye obomo bumugusi ningo boro bw'engencho anene gocha sabana bamo okwana ne chairman ya ODM na arenge
Boni ga na tigiro origererie as a political party igonde UPA. Toba mobnu mubusi. Tobeli boy limo. Tuanchane. Esenge ngeto bwate nyangie yoyo minto Fred Matiang. No nyono yoro konyomo etaine. Bona iguanana. Konyo igondo Secretary General wa ODM Kisii County. Waigo omo chairman ODM Nyaribari Masaba. I've quit the party purposely to support one of our brothers, Dr. Fred Okengo Matiangi. The Tawatanga form. Matiangi is our form. Nonyena bo nigo bana baboliye bisakubinde kubwatesia omusike Dr. Fred Matiangi asomurobire yo igambo kurwanire kerego kyobo president osobo chori boli bosio lio anyare gokonya abakenya kubwatekana nemirimo ya yemiya otwachire gotebanga no morembe tokorigia wechikura omorembo monene kabisa na abantu baminta batwetana ine ekende togotebanga intumuna abagusi gochaka bono bali bare chikanisa nare ko bateiba baiga bamate baito kero tokogende senyangiye yo minto Matiangi ntotagete abasegi igo bona abasegi mbarabu chiamate chitwetana ine gabagusi ntotebanga nabaketora asumubaro lakini onde kubatebyanga chikabira chinde kiagera Matiangi nakore gasingia ase Kenya bamwanjete bamuigwerete nainde mbamutagete egente getangani akorete ekerare asobwarimu iga akorete agatenenera education chisemi chigatanga na Kenya ngima na Gusii ngima kuripoteri Getaseni kia Getembe kuraiga sebunge ya Bonchari gutokemeye county ya Kisii leterana inkuru kwa Dipon Asanya. Ekamati y'ebunge ya Nyamira igiye kurigereria na kunenkia abantu balia marieta baetetigwe eliwe chikokora emirimo as a public service board PSB yolitkulia lero yaumirana na kunenkia amarieta yo y'abantu batano Mosakito Polycarp Okara ni goika sensemeyo na gutwaliganira roboti orega Litukirimo magega y'ebunge yega ye county ya Nyamira nsiburai bwayo mu speaker Okero Kulia iranga committee y'omanyakante buna appointments committee netikunyara kobage kunengia abantu batano baratikunyara kobaba kubekwa seli bagali ya public service board abo baratikunyara kobaga gutinna Chinsa eliyo wakili insagi ya cyabanyene yani private sector ile yabasaye abangina amonenengo yani accountants nigo abantu abo bayikirana busubwe committee yega eliyo kunengiwa disqualification from consideration for this position. Ukwanekerekyo muspika bwebunge ya county ya Nyamira muske Enock Okero nigatebirenga nigo baba unenkia bana bono nigo baba watukira marieta abo na basegwetigwa nigo baratkunyara ko bagokonya bwekerano ase okubalika abakolemeremo be county ya Nyamira kuna tumanyete bali baro egepindi kiabo kie miaka 5 nomo nkoera kere usigia kitigaleti asinini kere naende karoge guchikoera ekamati nere gochorwa twabaligereire ekamati yera ekamati yekoro kunga appointments committee eyire libaga ne bunge yaitu ekamati yekara ya etibwe amalieta yako ba forward gochia somo governor ekamati yego kolega asiensi nini kolika bali bawo chokora ega asia se county public service board ningana abanya committee abaiga ba appointments committee banyara ko bagotogia asebatebire buna umuruburioni goratkunyara kabago konye county ya Nyamira kwegendereria murubirio bairumia tumepata representation from all regions of our county na tumepata watu wako highly qualified professionals wazuri. We have done our best in giving the people of the county of Nyamira abantu bali baranyara koregas without partiality. Actually even some of them have been serving in other serious boards in selecting very crucial key holders in our country. Got koregas ito bune committee appointments so that the county can move forward. Tuegenteka na tubegetenga nabana inchi ba ito banyamira banyore services asenchere ndonge nonyena bo nigo abantu baboliwe kunyara ko baba gotoma mauko yukuliye mirimo ekero ekamitera kunyara ko bage kobekwa bisi punenchere yemo yo kwenyolere mirimo egento korengana mo nabanya komite abatebire eise kunyara ko bage gochorwa nigo era kunyara ko bage gotolia
kaunti ya Nyamira kwenyorera abakora emirimo igentukireire kaunti yaiga kugenderera kemagenderero igo ng'e assembly twerure komyokie gasi twetokorera abananchi baito banyamire gasi ebe bwangu ng'a bono chinyagitari cheto chinasikia ariku abange bachire ngumbu wade shortage almost over 60 totete chinasiriku abari mbare bare goliku ba ICD ibintu rene binge bitakere service chikoru but now because the body ndere na kitokwaira kishanga assembly so ande tuanje tokora abananchi gasi batesaka mono ginko reporter getaseni kya obwanchete kya Getembe kuraiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara abari mbeskuru che secondary nigo bandata kwenekeria abana na baibuli buna amatembose aba anafunzi bali bago chigosoa egerasi gya 10 nigo bago chigosoa ase chiskuru chiariganirie byakegima kocha kobapokea ase chiskuru ao ibwango igago kwana mangana aiga nomo rai gosino mwalimu monene bweskuru ya Don Bosco Andrew Nyamari oyo kwana aiga buna fat guard gesimbago twaliganiria Ekero chiskuru che secondary bagendrete kwiroberia usio buko yuarigania omoroberio omoya bwechisemi OCPC gosoa ase secondary uchakira umwako gocha nigo umwarimu manene weskuru ya secondary ya St Don Bosco nyabyosi eyekurawa n'umwarimu Andrew Nyamari nigo esokire na gukwanira enchira beroberie buna eskuru ejeiga asomoroberio OCPC. According to assessment report, ito wate pathway ibere to chakoira as a CBC. Normalmente we have 3 pathways, lakini into toraire ibere. Yere STEM, science, technology, and mathematics. Na social sciences. Yere chavo history, geography, CRE, the languages. Medine na asa mangana ICT ndonyire because we prepare in school to agori the gadgets chitakeire ne chinde well wishers but to promise it goto igo abana ba grade 10 ndore ready ko receive ase omoroberio oyoiga nigo murimo bwegesongo na boigo egeswairi oraje okorwa na kera omorokiwa abwase eskuru eyeiga boigo bairweri baga yoko basomya aborokiwa ase mirimo yechisayansi wetera STEM amasomo a teknolojia egati ya yande aiga nigo mwarimu oyoiga omonene boigo akwanira obuya womorokiwa koimokia omurimo bwechisayansi akana tokoligeri vision 2030 ya Kenya iye goteba Kenya by then we are a very industrialized country ne ensewe chikoba industrialized basically netageta abantu babwate knowledge ya science igo mwana tagete ko in line na vision 2030 nalireke igo tuare bias ya STEM ensema yaye omwakilishi bwa bangina imeye kaunti ya Nyamira oyoboigo ogoisaransa ase komiti yechisemi ase bunge enene omoskeche rusha momanyi nigo aira chinga kecho na kobakwanira aborokiwa beskuru eyeiga eriokobeka omokia ase amasomo abo. Anything which is not good for yourself and for the community and for your parents and for your sisters and brothers, leave it. We want you to grow as good children, good boys and girls, so that as you grow, the future will have good people who will take care of that future. Kutokana kwenu nataka kuona mama county akitoka hapa. Akitoka huku nataka kuona wajumbe. Chingaki echecho nigo omoskeche rusha akwanira omochando bwestima eyo ekonako bituka bitoka ase skuru eyeiga nagoteba nigo arache kumirana amo nomobunge bwensemo eyo moske Clive Gisairo eryo ukwanira na gusonzora omochando oyoiga. Mnataka generator ambayo ina cost 200,000. Kwa hivyo mimi nitaenda
niongee na mjumbe yetu, tukae na mimi na yeye tuone ni nini tutaweza fanya ili angalau hiyo shida ambayo mko nayo, wakati mko na blackout, mko na backup yenye itaenda kuwasaidia. Hinko ripotera Getembe korwa seskuru eyeiga ya St. Don Bosco Nyabiosi eyegotoka emeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Njefatigad Hisemba. Abarandia kurwase sub-county ya Marani ni igoritukoria rero bakora amasabo yugosabire sub-county yu mayaga yebikorwa byebwango igakanda komentekana se sub-county yu ya Marani yirase county ya Kisii. Rumosakito Daniel Ontiri agutumanya. Damu inaweza asama tukabwangwiga ebikore byobosalia nogokwa kwa wasae byemyaka meke nigoberarekanire komentekana ase sub county ya Marani naseke kore kia bwangwiga na sabasae bane ba kwa masasi asokagerwa kuba basalia asensemo ya sombo ekyokerera abobwatani ao bakoragwa na barandia kwarigania litukoria masabo osabira ensemeiga ya Marani. Kwa jina la Baba la Mwana asama sabayega nigo baumura echumbi asama tabekania yechipara ao che Marani anointing oil boigo ne kerokererio kende kia manyinga ayitegete asomo salaba na bakwanira wasemelkwa nabono ebikorebyo byasiriwe asokwegena nichinga kicho esegeto yarwegwa asabasae. Kuna nila mbalimbali wachawi wanapomwaga damu, wanapofanya sarakazi zao kupitia kwa mafuta tuliye mwaga, tumeamini ya kuwa vyote na kazi yao yote imeharibiwa kwa jina la Yesu. Ekenyoreke kia Marani ebintu byakorekanirwa bitari biya bantu kwengenta bari chinywa mochigo korujitari chingiya abantu baitanire bone chukumu ya itobu na intwe abasomba banyasaye no korangerio umuriro buno uri Elicha arangereti kurugoro chinyasaye kiri kia bari chigasira na chigakwa bone kerenga ye itorero iga etwacha gutangasira setani neki agent kia barogi neki agent kyabo cyekili munati na debo wasu babu atiokobwa asaba somba banyasaye batachire abasomba borochega abonspi abakuruchikanisa ao igonje ngukwanireke goriege ke bakweruka jenzi tiga batwara maskani kyagerekero konyora abana batari kugambirika batasigetia abagambi batasigetia abaibori bagokora ebinto nga barabumba ari kugambirika igo bakwiragireria ne Biblia gotamba kunyara kwegotera mu DCC wensemeiga orokia omogokoya aseri tukeriga ria masabo nechinga kecho enekeria bamenyi ba Marani obolindi boisaine achinga ke bagenderete nemiremo yabo ya botambe. Sasa nilikuwa naona ni kama kuna roho, ndio tukaongea na kamati ya security tukasema hapa iko roho ambayo inatembea hapa, na kwa sababu sisi hatupigani vita ya kiroho, nani wanapigana vita ya kiroho? Sini hawa wachungaji hawa. Ndio tukasema heri tuongee na mabishop tuone vile tutafanya ili hiyo pepo ambao, kwa sababu hiyo pepo haiondokangi tu. Asama sabayega bono abamenyi nigo batwara Marani nya yobuya obwanchani obomo no mulembe ngurubodere Getembe kia Getembe elitrene nguruko Daniel Ontiri. Korwa ase county ya Kisii sub-county ya Marani no tokona chira sobot kubwa rero Ekeonga Chinsa Inye aba likibaito nonsia semule nyasaye tata barabalende nandankyo kande egarto gwatire kurugabu ansesemeliende bali bayanga mu director ito kariri naboigo kubwa na Lucas no balenga mo into koena kinga twakorubia semo yimanyelio akorokwanere Wilson Makori chenko batebye nga mwesi nyasaye nabanchite nande ankyo nilituko manyaiga ase kerekenyoro nkebwate kanisa kerekenyoro nkebwate kanisa ndate bandini kiebwate lakini kerekenyoro nkebwate kanisa lakini ase binyole biga obobe bole
binyore bigago bwa eternity ine neki kanisa chikoreto bobo iga osene chikanisa chikorandia ogwetana kwa bantu bali bamenyete gari konyore kanisa ya SDA baigwana ine kanisa ya Catholic teigwana ntina pefa teigwana ntina eri mbaigo mpaka igoro yo mwana chikanisa echi nyo chiarenge korandi Yesu Kristo kosenya sae uri moyo ngigeko batarachakira baraboka baraigwanana bamagoche gutumanyi intwe aba bande tutara amanya ikanisa sae tatakora korende jenguru kwa Mkate Enock kubutkoye Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.